Lamo, semakin kenceng, semakin dia ngegas, Kak. Semakin kenceng nangkak, semakin dia ngegas. Oh. Yang tadi bekapar sekarang pacak becerito. Iyo, yang tadi tekapar lah pacak becerito. Iyo, depan rumah pandek tu lah yang terjadi aku tu licin, dak tahan lagi. Kepleset. Sentang kan, aku sentang, Kak. Jadi becak terus semua, Kak. Oh, sampai ini aku. Mana? Bapak tadi jingok di TKP itu, dari Jerambah tu ado ban rem. Oh, sampai ke depan rumah Pandi. Nah, begitu sampai depan rumah Pandi, ya, apa, goresan ban tu sudah katek, dia sudah terlepas. Nah, dari bawah becak, Kak. Tersandar dari rumah Ujang. Di rumah Ujang tu ado lampu. Tarik, Kak. Tarik di bawah becak, tarik. Lampu tu kuat, pakai coran beton. Iya, iya, tahu, tahu. Umur lah di belakang, Kak. Kembang-kembang. Berhenti di situ lah. Becak itu masih, tapi, Kak, masih terkaki aku tu. Pegang. Nah, sampai tadi. Nah. Posisi dari bawah. Aku tu masih tak tahan. Nah, sudah nyampak ni lah, Kak. Di depan rumah Pandi tu aku lah nyampak, Kak. Lah nyampak. Masih berjalan itu. Tapi masih tertarik becak. Ya. Nah, entah ngapo-ngapo ada lubang di rumah om itu, Kak, ada antara semen sama tanah. Sumur, sumur Kak Pandi. Ya. Antara semen dengan tanah, Kak. Ya. Ada longgokan, Kak. Ya. Jadi kaki aku terkandes, Kak. Begitu terkandes, aku cak ini kan, becak tu naik pucuk, Kak. Becak tu naik pucuk, nah. Ya Allah, becak tu pucuk, ya. Allah. Pakai kaki aku ya, namanya Cina, Kak. Ya. Ku tengkul ini. Becak. Ini becak TV. Jadi aku, nah, kalau becak bae, becak tu bae, Kak, ya. Ini kan aku kebalik TV tu, eh. Tidak, Kak. TV tu kan karena dikebet, kan. TV 29 tu, kan. Nah, aku tu yang aneh juga, Kak. Begitu aku nyampak kan, harusnya aku, rai aku kan terlindas oleh ini, kan, Kak, becak. Nah, sempat aku juga, Kak, tadi bener aku, la ilaha illallah kan. Nah, tapi kaki aku ini, Kak. Iya, iya, nyebut. Nyebut kan, aku tu la ilaha illallah, nah, itu bukan dari Allah Subhanahu wa Taala. Aku tu ingat ini, Kak. Bukan ingat, ingatnya, Kak. Becak tu kan aku dak tahan lagi, Kak. Dari antara semen sama tanah tu aku dak tahan lagi. Tejingok becak tu sudah depan mata tu, sudah cak ini, no. Becak tu kan tertunduk, Kak. Becak tu yang rai, iyo. Rai becak tu. Karena berat kan TV kan? Iyo, karena berat. Yang motor yang nak pucuk, rai becak ni, cak ini nah jadinya. Cak ini nah. Nah, ke rai aku kan. La ilaha illallah, dia kan. Nah, dia kan. Nah, begitu la ilaha illallah tu, dak tahu ngapa-ngapa, kaki aku langsung endek, Kak. Oh, langsung ngebantu. Iyo, kaki aku naik dewek. Naik dewek tu, becak itu. Nah, yang belakang ni jegar aku ini, becak itu naik pucuk. Yang itu, kaki aku ini, Kak. Nah, cak itu lamo ni, Kak. Semakin aku ngegas, apa? Semakin aku itu, Kak, baik, tak mati-mati. Tak mati-mati becak tu, demi Allah. Sampai mamang itu dek mati ginyo. Malam dia, demi Allah, Kak, mati nak aku bawa. Oh. Mati nak aku bawa. Becak tu ngegas langsung, wong, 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 dak sentian ya. Padahal kata wong mati, Kak. Aku kata wong kan, tapi motor tu ngong, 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 nah, kata nak bunuh kan. Jadi, Kak, kan rai aku kan di dalam becak kalu, Kak, samo kaki aku kan. Nah, cuma nanya, oh. Dak mati lagi, Bo. Becak tu semakin lecok yang aku ini. Itulah tu, cak ado yang nahan kan, cak ado yang nahan ngegas itu kan. Ah, itulah. Pas diobati tadi merinding tadi tu, nah. Aku bukannya itu, Kak. Sebenarnya kalau gas nyangkut, Kak. Nah, kalau gas nyangkut, dia bunyi, Kak. Ah. Nah. Paling kan, nah, jadi seakan-akan ada yang main. Ada maininyo. Kalau aku lah ngomong demi Allah, Kak, demi Allah, ngomong, Kak. Nah. Nah, Bapak Iwan tadi ngucap. Nah, jadi ada ini. Sampai yang aku tejingok tu, Kak. Tejingok tu yang, dia apa, becak tu yang kan motor kan, genter tu, eh. Motor itu naik pucuk karena berat kan, karena itu lubang, ini kan ban becak kan, eh. Nah, kena lubang tanah antar semen dengan tanah kan lubang kan. Nah, dia titik cengkit. Iyo, ban belakang nyungak kan. Tapi posisi ngegas, Kak. Ngegas bukan nyungak, bukan. Ngomong, ngomong, ngomong. Becak dimainkan, eh, becak dimainkan, eh. Iyo. Iyo, iyo. Tapi alhamdulillah, Kak, kaki aku tu tersandung oleh lubang tadi. Sikok kan. Becak itu masih sengaja, tapi tangan aku tetap nahan mak ini, Kak. Oh, jadi aku tu, Kak, sudah tersungkur. Mak ini, ya la ilaha illallah. Pas aku melek, becak tu semakin deket. Allah, macam mana aku, Kak, eh? Pokoknya cak itulah, Kak. Kaki begitu jegek, aku dak tahan lagi, kaki aku naik dewek, Kak. Becak tu di pucuk aku, demi Allah dan Rasulullah. Jadi becak yang samo TV yang 29 seberat itu, Kak, di pucuk kaki aku. Arah aku, Kak. Jadi seolah-olah cak aku ni Hulk, Kak. Becak tu Hulk. Ini, Kak. Nah, ini becak naik, Kak. Becak tu, Kak, eh. Nah, ini maaf, ya, Kak, eh. Iya. Nah, ini becak, nah. Aku, Kak, ini, Kak. Becak tu di pucuk aku. Nah. Iya, iya, iya. Aku, Kak, kalau sadar tidak mungkin, Kak, kuat ngangkat becak dalam. Iya. Iya. CCTV itu 29. 9. Ah, saksinyo kalu nah. Berat nah tila, Kak. Sikok sipit be kami wong duo ngangkat ngengek. Samo becak itu. Nah, aku TV yang TV lamo tu apo ini? Iyo, iyo, TV lamo. Dak, dak ini. Di motor itu. Bentor itu. Itulah barang. Berat cak mano lah, Kak, tu. Nah, itu, nah, itu, itu paling TV itu. Iyo. Cie. Coba ya, ya, tengok ya. Ya, tengok ya. Tengoklah, Kak, itu. Tadi aku sampai bawah kan. TV-nyo. Rusak TV-nyo. Oh, ini becaknyo. Ya ilah Rabbi. Rusaknyo ni. Ini TV-nyo. Nah. Wow. Oh, iyo, eh. Nimpo kakak tadi kan. Oh, TV nimpo. Inilah posisinyo belum dirubah, eh, becak samo ini ni. Ini ngangkat pucuk, nah, ini yang ketimpo kakak tadi. Kakak tadi di bawah sini. Heeh. Oh, di bawah besi itu, eh. Iyo. Jadi, mangkonyo dengkul tadi tu ado di sini, dak? Heeh. Dengkul yang tadi. Iyo. Nahan. Nahan. Nah, mangkonyo ini tadi, yolah numbur dado dio. Heeh, ini yang mungkin lah ini, Kak, eh. TV yang tadi, nah. Iyo. Ini pokoknyo, pokoknyo cuman sekitar 20 sentian. Iyo. Heeh. 20 sentian. Yang ini yang numbur dado. Bukan yang ini. Iyo, iyo. Ini ado di kaki dio. Heeh. Jadi kalau seandainya dia, beliau tu dak nyebut tadi, otomatis ini nimpo palak. Pasti, Kak, eh? Heeh. Nimpo palak. Ya, karena balik-balik ketolongan dari Maha Kuasa kan, eh? Iyo, ketolongan Allah tadi, karena nyebut. Wih, berat TV ini, Masya Allah. Besar TV-nya. 29 in. Oh, memang tukang servis dia. Di pucuk badan aku, Yuk. Karena untuk belokan becak kiri kanan tu, Yuk, eh. Di pucuk badan ini, nah, Yuk. Lengket di sini aku, nah. Nah, lengket sini, nah, Kak. Aponyo tu yang lengket tu? Nah, ini kan becak, eh. Misalnya becak, eh. Rai becak, eh. Ini motor, eh. Ini motor, eh. Nah, setang motor kan ado asnyo, Kak. Cak ininyo, kan? Nah. Oh, iyo, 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 setang motor. Nah, asnyo inilah nengkel di badan aku. Heeh. Lengket di badan aku. Heeh. Nah, tapi tangan aku sudah kelewat rai ini. Saking kuat tenaga. Ini badan becak, ini rai becak. Dia naik pucuk, Kak. Demi Allah, Kak. Keajaiban lah, alhamdulillah. Yang anehnyo, alhamdulillah, idak patah, kate yang patah, cuman otot bae sakit. Sudah mungkin lah, kesian kan. Aku sudah nyingok sini kan, Kak, nyingok rai becak sudah ini. Aku nyingok cak ini kan, nyingok ke arah kiri becak, mamang itu. Oh, mamang itu tersengkut-sengkut ini, Kak. Nak ngejar mati ke becak tadi. Dio kaki dio kan sakit kan, Kak. Dari nyeblos gitu tu. Langsung berangkat. Dipakso ke nyo, mak mano caronyo? Mungkin itu tadi, mak, tertarik itu tu kan, paku tu kan. Nah, tarik paku tu. Jadi dak nyadar lah, naik pucuk kan. Nak nolong kau tadi tu. Iyo, jadi naik pucuk, Kak. Sejadi-jadinyo jugo dio nak nolong aku, Kak. Dimatikinyo. Baru sudah dimatikinyo, ditariknyo ke belakang. Becak tadi. Iyo. Anak yang Om Pelis itu lah tahu, mak. Sempat pingsan jugo kakak tu. Sempat pingsan tadi, Be? Pingsan tadi, Pak Pandi tadi. Dak ini lagi aku, Kak, dak, dak. Dak sadar.